Oke, halo guys, kembali lagi di channel Buaya Naga, dan kali ini detik-detik gue bakal berangkat ke Bangka Belitung. Doakan saja semoga kami sampai tempat tujuan dan di jalan dengan selamat, oke? Nanti saksikan terus vlog-vlog dari Buaya Naga. Yang belum subscribe, silakan subscribe Buaya Naga karena subscribe itu gratis, oke? Bang, mau kemana kita? Ngejob. Ngejob. Kita akan ngejob ke Bangka. Doanya apa tuh doanya? Doanya pasti selalu sampai tempat tujuan, sehat selalu, guys. Iya. Yang penting pokoknya happy. Happy. Iya. Oke guys, kali ini kan harinya lagi hujan. Jadi kita nginep di pelabuhan. Besok kita upload. Intinya aku itu bakal menghibur kalian di Bangka ini. Oke, saksikan terus, jangan lupa di like, comment, and share. Oke, subscribe juga jangan lupa. Bye. Hey, guys, makan, lapar. Kalau dak makan, pacak mati. Kita, kami sini makan cuma makan roti, tidak nasi. Cari duit. Oke guys, kali ini gue udah sampai. Oke, guys. Nah. Kita ngapain di sini? Ngapain? Ngomong, Gus, ngomong. Kalau aku dari Oh ya, sinematik, sinematik ya, sinematik ya. Sinematik dulu. Daripada kamu di rumah main lemak, kamu ke sini. Malu aku, anjing. Dah, bodoh. Situ jugo ado wong syuting, situ jugo ado wong syuting. Situ ado cewek. Satu ini, pala gue. Hah? Oke, kita ke sana. Oke, kita ke sana. Sekolah kau dak berani? Dak. Hah? Dak. Kenapa? Dak. Kalau situ, eh? Nah, men berani nian, kau lewat banyu itu, nah. Asin banyu, Gus. Asin. Kau je lah deh. Asin. Kalau nak masak dak payah garam lagi, guys. Nah, hilang wongnyo. Oke guys, terima kasih yang telah menonton video Buaya Nago. Yang pastinya jangan lupa di subscribe, karena subscribe itu gratis guys. Dan jangan lupa dikasih tombol lonceng karena kita bakal banyak mengeksplor pantai-pantai yang ada di Bangka ataupun Bangka Belitung guys. Aku buronan aku nih guys. Belum pakai masker. Buron apa? Buron cinta. Cewek-cewek Bangka ngejar-ngejar aku galo. Yang cik telur. Idak, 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 idak. Ecek-ecek ya katanya. Nah, saksike besok kita bakal ke Parai dan malam besoknya lagi kita bakal upload. Wih, pasti bagus nian, Gus, ke Parai mandi salto aku. Eh? Bukan lagi. Nah, buat kalian. Babit sebenarnya kamu gitu. Tidak. Kita cek HP yang kamu lagi. Oke guys, buat kalian kita bakal tantangan buat Batra itu bakal dikubur di dalam pasir. Nah, dan dia aku nanti nih. Jangan pecah. Demes. Pecah telolo. Ya guys, itu baik cuman. Iya, cuma nak manjang ke video bang. Video pendek ke. Ya, gimana lah? Iklan dak katik, iklan pendek. Dak katik. Tahu. Kami dak tahu kami nak buat apa. Asal manjang ke video bae. Ya. Banyak cewek sumpah, banyak cewek. Ini, hai, hai. Tapi ngeri guys, ngeri tapi. Ngeri, takut, takut. Bukan cak anu sih. Gitu kan kota wong kan, iya, kita harus kan di kota wong harus sopan. Harus sopan lah, dak boleh. Ah, Lembang. Adek, adek gitu. Eh, man sini ya jangan. Jangan lah, ayo. Tiga kok mau tiga eh, yang Jayon, Jayon belagaan jilbab. Oi, Boyo jadi pulo tadi. Iya, Boyo. Namo channel Boyo Nago, mungkin Boyo wajar lah namo channel Boyo Nago. Memang nyala nyo. Boyo lah. Dem, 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 dem. Kentut. Iya, kentut. Pakai cewek berani ngeprank cewek. Jangan lah. Aku tantang kau minta WA cewek tu. Jangan. Nang apa? Aman di Palembang, mau gelas 10, minta kalau cewek. Dia takut ngomongnya takut lor. Bangkai lor. Tidak minta WA nya berapa hubungannya? Enggak. Ya? Kan agak, kawan. Agak dia seneng dengan aku kan, cara kita ganteng kan. Nah, agak dia seneng sama kita. Eh, dah coba Palembang lagi aku. Iya, namanya kalau jodoh kan, guys. Kalau jodoh dak bakal kemana lah. Nah, ini lah kami berdua. Pelongak, pelongok aman kamu nak tahu. Kami nanya, kami joget eh? Dia joget, joget eh. Oke. Tuh, dua, tiga. Terus. Ndak, ndak kami. Nah, jenguk lah dia joget. Iya. Iya. It. It. Waduh. Nah, kan biar aku demi subscriber, eh. Demi kalian. Demi kalian ketawa. Apa yang dak buat kalian? Bang, lagi nak ke Lampung, ke Lampung aku, Bang, ke Batam, ke Batam aku. Eh? Jangan sampai kamu bunuh, Bang, bunuh diri nah. Jangan. Jangan, jangan itu, jangan. Jangan. Sikok itulah jangan. Amen yang lainnyo kami turuti. Pokoknyo kamu jangan lupa di-share, like, komen, itu be nah sudah. Subscribe juga. Subscribe. Itu pasti itu. Video ini tembus 100.000 viewers. Aku bakal. Mato aku kebalik belakang sana. Jangan, Gus. Tidak, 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 jangan. Aku bakal. Bakal apa lah? Bakal apa? Terserah lah, komen be, eh. Tembus 100.000 viewers. Basing kamu komen, nak apa tantang buat aku. Aku siap. Pasti ku lakui. Haram. Eh? Gagal fokus aku. Aku deh ya. Sana apa balik? Hah? Tahu. Ada cowoknya itu. Man, tiga galom itu. Banci cowoknya kalau dia tidak ngerewangi. Tidak ngerewangi. Aduh, ikut kameramen itu. Acuk. Nih, itu berapa fotografer apa ngomong tuh? Macam mana nih video nih? Tunggu be sampai panjang. Oke, guys. Terima kasih yang telah menonton, guys. Bye. Bye bye. Pasir kalau nak cari mana matinya.